wonnerschéine gudden Owend. Hei ass d'Emissioun Steesel mat der Emissioun Nummer 214 vum éischten Februar 2016. Eisen Programm vun haut fänke mer un mat der Neijooschrezeptioun vun der Gemeng Steesel. Här Éirechamberpresident, Här Éirenombudsmann, Kolleg Buergermeeschter vu Luerenzweiler, Dir Dammen an Dir Hären Schäffen a Conseiller vun de Gemenge Steesel, Walfer a Luerenzweiler, Här Paschtouer, Här Direkter vun der ASTA, wat mer fréier Service agricole genannt hunn, Här Generaldirekter vun der CEBI, Madame Generalsekretärin vun der Eisebunn, Dir Hären Direktere vum Blandenheem a vum Maredoc, Dir Häre Vertrieder an Dir Damme Vertrieder vun de Verwaltungen, Dir Häre vun der Polizei, Här Kommandant vun de Pompjeeën mat senger Ekipp, Här President vum Office social, Dir Dammen an Häre vum Léierpersonal, Personal an aus de Maison Relaisen, Dir Dammen an Häre vum Gemengepersonal, Dir Dammen an Häre Presidentinnen, Presidenten a Vertrieder vun de Steeseler Veräiner, Dir Dammen an Häre vun der Press, Dir Dammen an Häre Jubilarinnen a Jubilaren, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, dat war eng laang Rei. Am Numm vum Gemengerot a vum Schäfferot vu Steesel, Merci, datt Der haut den Owend heihinner komm sidd op eis traditionell Neijooschfeier. Mir hunn 1989 mat deeër Organisatioun ugefaangen, deemools nach am Festsall vun der haiteger Sepp-Hanse-Schoul. Mir hu mussen duerno mat deeër Feier ëmzéien heihinner an de Centre de loisirs, well do uewen d'Capacitéit net méi duergehalen huet. Dir sidd haut den Owend erëm zu vill heihinner komm an dat freet äis. fir Iech a grousser Zuel ze begréissen ze kënnen an Iech ze begéinen a fir Iech engersäits fir d'Joer 2015, wat eriwwer ass, Merci ze soen fir all dat, wat Der fir d'Steeseler Gemeng mat initiéiert a realiséiert hutt, zum Wuel vun eise Biergerinnen a vun eise Bierger. Anersäits fir den Ufank vum Joer 2016 zesummen ze feieren a fir Iech bei deeër Geleeënheet e glécklecht an erfollegräicht neit Joer ze wënschen, bei beschter Gesondheet. A mir wënschen och fir d'nächst Joer eng weider gutt Zesummenaarbecht, wourunner datt ech net wäert zweiwelen. D'Joer 2015 war um internationale Plang markéiert duerch vill Misär, besonnesch provozéiert duerch terroristesch Akten. Speziell betraff waren eis franséisch Noperen, deene Lëtzebuerg säi Matgefill entgéint bruecht huet. Mir hoffen, datt esou Atrocitéite sech net méi widderhuelen. Déi international Gemeinschaft ass gefuerdert an a Solidaritéit gehalen, fir derzou bäizedroen, dat an Zukunft ze verhënneren. Dir Dammen an Dir Hären, an deem Sënn wëll ech dann och virufuere fir de Leit, vun der Geleeënheet profitéiere fir de Leit, déi hei an der Gemeng Meritter hunn, Verdingschter hunn, déi laang hei waren, an och deenen, déi elo hir Aktivitéit zu Steesel an der Gemeng ofgeschloss hunn, fir deenen ze Merci, deene Merci ze soen fir all dat, wat se an der Vergaangenheet fir d'Gemeng geleescht hunn. A mir géingen och elo dann se namentlech opzielen an ech géing se nun och biede fir bis heihinner ze kommen, fir duerno dann eng kleng Unerkennung entgéint ze huelen. Fir 20 Joer Déngscht, d'Madame Dany Allard, an der École fondamentale täteg, d'Madame Sonia Rolling, och an der École fondamentale. 30 Joer Déngscht, d'Madame Rita Hansen. Schéin. Den Här Gilbert Schneider, och am Fondamental. De Jean-Marie Wilwes, deen 28, 38, pardon, 38 Joer hei als Techniker täteg war. An de Romain Flick, deen ass 35 Joer hei bei eis am Déngscht gewiescht. An d'Madame Sylvie Scholtes war och am Enseignement hei zu Steesel. Och hir Merci fir hir Tätegkeet. An dann hu mer awer och nach deem engen an deem aneren e Merci ze soen, zum Theisens Gast, dat ass President vum Office social. An dann hate mer och dët Joer, oder 2015, lescht Joer, e Wiessel um Niveau vum Gemengerot. Der wësst, dass vun 2012 un d'Tessy Scholtes, kennt Der allegueren, d'Tessy Scholtes war Conseillère zu Steesel. Der wësst, dass d'Tessy eng grouss Sportlerin war. D'Tessy war och eng Zäit an der Chamber, war och Sportlerin vum Joer. D'Tessy huet seng Demissioun am Conseil ginn an him awer och Merci fir déi Tätegkeet, déi et do hat. An elo lauschtere mer eran an den Neijooschconcert vun der Steeseler Chorale, deen se an der Kapell vum Heeschdrefer Schlass gesongen hunn. Auschwitz, Oradour an awer och Normandie. Reegelméisseg organiséiert d'Steeseler Gemeng an Zesummenaarbecht mam Comité de Souvenir op déi verschidde Gedenkplazen aus dem Zweete Weltkrich. Mir weisen Iech elo puer Impressioune vun der Rees an d'Normandie. Vläicht nach e klenge klenge Witz, datt mer och nach e bëssi laachen. D'belsch Aviatioun, d'Arméi, déi haten nei Fliger gehat bestallt bei de Fransousen, Mirage. An jo, déi belsch Pilote sinn awer ëmmer an den Ardennen an d'Hiwwele gerannt, ma d'Mirage si erofgeflattert. Jo, wat maache mer elo? D'ganz Elite geruff zesummen, d'belsch Elite zesummen, wat solle mer maachen? An du hu se och nach, déi Zäit hu se la fille du roi, dat war d'Joséphine Charlotte, och nach mat bäigeholl. An du hat d'Joséphine Charlotte awer déi blendend Idee, Majo, da maacht der en Tunnel! Mat engem Tunnel duerch déi duerch déi Iwwel, dann kënnen dann d'Franz ni méi rof. Oh, wonnerbar! An si tatsächlech Tunnele gebaut. An tatsächlech d'Belsch duerch den Tunnel duerch gerannt, do kee méi rofgefall. Oh, elo musse mer awer erëm zesumme komme fir deenen Tunnelen awer en Numm ze ginn. Alt erëm d'ganz Elite beieneen, och mam Joséphine Charlotte. Et huet keen en Numm fonnt. Op eemol hat d'Joséphine eng eng fantastesch Iddi, Ma komm, mir nennen se Miragelächer. Héich soll e liewen, héich soll e liewen, dräimol héich. Dem Patrick nach en Trullala, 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 dem Patrick nach en Trullala, trullala. A wann e Freck vu Roserei, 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 a wann e Freck vu Roserei, Roserei. C'était des Luxembourgeois, on a fait Merci Gilbert. Iwwersetz et net, well da gëtt en net So clearly, or perhaps they never did realize that for a minute in time, the fate of the free world, the entire free world, once rested on their very young shoulders. Went in all camouflaged and their faces blackened and all this. And then they saw me, of course, they recognized me. They said, now quit worrying, gentlemen. Mir si frou, dass alles esou ganz gutt verlaf ass. Der wësst, eise But vum Comité du Souvenir, dat ass fir Siten kucken ze goen, Aktiounen ze maachen, Konferenzen ze halen. Ech hunn dem Buergermeeschter dat d'lescht Joer och gesot, am Sënn fir dass esou äis, dass mer äis dat zu Bewosstsi komme loossen, dass an dat och vermëttelen, dass esou Aktiounen 40 45 oder 33 45 sech net méi sollte widderhuelen. Dir Dammen an Dir Hären, et wier elo interessant, och fir emol ze soen, fir driwwer ze schwätzen, wéi wäit dass mer mat deenen Aarbechten sinn, déi mer virgesinn hunn fir 2016, dat am Kader vum Budget, dee mer um Enn vun 2015 hei an der Gemeng gestëmmt hunn an deen och schonn an Zwëschenzäit vum Innenminister approuvéiert ginn ass. Wichtig ass fir ze soen, dass mer mat der Maison Relais zu Heeschdref, déi sech opgedrängt huet duerch den Zouwuess vun der Bevëlkerung, dass mer do gutt virukommen. De Réibau ass praktesch fäerdeg. Mir kënne geschwënn Strauss feieren a mir sinn och amgaang fir elo schonn d'Aarbechten ze verginn, wat den Daach ubelaangt an och d'Fënsteren. sou dass mer do gutt weiderkommen. Des Weideren huet hunn d'Aarbechten ugefaangen am Kader vun der Aktioun vun der Post Glasfaser bis an d'Haus. Do hate mir jo gesot, dass mer verschidden Infrastrukturaarbechte matmaachen, dass mer vun där Geleeënheet profitéieren. An zu Heeschdref op der Lëtzebuerger Strooss op der RN 7 sinn déi Aarbechten am Gaang och. An do hu mir eis dann dunn mat abruecht mat den Aarbechten, fir d'Wasserleitung ze verstäerken an ze erneieren. Do ginn d'Aarbechte gemaat vun der Entreprise Sogeroute. D'Rue Kennedy ass och am Gaang, ass d'Post och am Gaang hir Aarbechten duerchzeféieren. Dat ass d'Entreprise Bartz, do maache mir net mat, do ass näischt vun äis virgesinn. An deemnächst wäerte mer och zu Steesel d'Aarbechten ufänken am Haff, an zween, dräi Méint. fir do de Gas ze verleeën a fir zu gläicher Zäit och d'Beliichtung ze erneieren. Wéi gesot, dat ass imminent, dass en do d'Aarbechten uginn a bis Ouschterdag, esou wéi mer dat viraus kënne gesinn, sinn, ass d'Gasverleeung och an der Rue des Sangliers fäerdeg an hunn och dann dervu profitéiert, fir eng nei Beliichtung do unzeleeën. Dat ass dat elo mol, wat direkt virgesinn ass. An déi nächst Kéier komme mer drop, wat dann entretemps sech nach bäigefügt huet, fir auszeféieren. Um kulturelle Plang, do wësst Der, dass do ëmmer vill Aktivitéiten hei zu Steesel sinn. Den 17. Februar hu mer déi zweet Serie vun Cabaretnet, déi war jo ausgefall duerch dat schlecht Wieder am Mount Januar. Dat gëtt nogeholl, wéi gesot, den 17. Februar. An den 19. Februar hu mer och d'Auditioun vun der Union Grand-Duc Adolphe, wou mer déi jonk Musikantinnen a Musikanten éieren an wou eng Diplomverdeelung stattfënnt. Am Sport, selbstverständlech, ass drop hinzeweisen, dass de Steeseler Basket a ganz gudder Positioun steet, fir dët Joer grouss Resultater ze kréien. An do geet elo de Play-off un an d'Ausscheedungen och vun der Coupe de Luxembourg. A mer hoffen, dass de Basket do erfollegräich ass, zweiwelen net drun, fir dët Joer ganz gutt, ganz groussen Erfolleg ze hunn. Futtball, dee geet och virun an de Weekend vum 19. Februar. Futtball, deen och an enger ganz gudder Positioun steet, fir erëm, fir eventuell weiderzekommen. Voilà, dat ass dat, wat elo bevirsteet a mer hoffen, dass déi Aarbechten, déi ech elo grad opgezielt hunn, wou eventuell, wat, wat kann schwierig ginn, wou schwierig Aarbechte maachen ze ginn, mer hoffen, dass do d'Leit Verständnis hunn fir déi eventuell Nuisancen, déi dorauser entstinn. An déi nächst Kéier komme mer dann drop zréck, wat mer dann nach. entaméieren a wat an absehbarer Zäit fäerdeg ass, fir a Betrib geholl ze ginn. Dat war eis Emissioun vum éischte Februar 2016. Mir gesinn eis de 15 Februar mat enger neier Emissioun erëm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.